film d'action-agi. A leḥbab ɛzizen, atmaten, tiyessetmatin, a wid i d-tettwalin tadwilt-agi-nneɣ, tadwilt imu nsemma Gar yiḍelli d wass-a, ayen yeɛnan, d-ittmeslayen neɣ d-ismektayen amezruy n tmezdayt, amezruy imasiḥiyen di Tefriqt Ugafa s umata. Dɣa, ma nezwar-d akka, ama di tmurt n Qerṭaj, tamurt n Tunes, ideg llan aṭas n later i yellan ass-agi, aṭas n lebniwat i yettwahudden, lameɛna taflest tamasiḥit akken i s-ihwa tili teqqim-d u mazal tettnerni, axaṭer idammen imasiḥiyen imenza uzzlen i wakken ad ilin d zzerriɛa i wid i d-iggran ass-a, wid i d-imɣin ass-a, u mazal skud nella, Lmasiḥ yella, Lmasiḥ skud yella yid-neɣ, tudert tella. Ass-agi ad d-nawi ameslay akked gma-tneɣ Lyas i d-yusan tikkelt nniḍen ar tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, ɣef tudert imasiḥiyen di tazwara, yeɛni di leqrun imezwura, di Tefriqt-agi Ugafa. Gma Lyas, merḥba yes-k, anṣuf yes-k. Azul a gma. Iban kan tuǧweḍ-aɣ-d daɣen tamussni, tamussni yilin d lbaraka i watmaten, tiyessetmatin, i wid i d-ttwalin tadwilt-agi. Awal ar ɣur-k, ayen yeɛnan tudert imasiḥiyen di Tefriqt Ugafa. Azul fell-awen akk merra, wigad akk i ɣ-d-yettwalin, i ɣ-d-yettabaɛen. Si tazwara, bɣiɣ ad d-iniɣ cemma cemma nkeččem daxel umaṭṭaf-agi, neɣ daxel s umaṭṭaf-agi nkeččem daxel n wawal akk i d-neqqar s telqay. Ass-agi ad nehder amek imasiḥiyen imezwura, neẓra belli ttwawten, neẓra belli ttwanɣan ɣef liman-nsen, neẓra daɣen d wigad yebnan, bnan timezdayin, bnan les baptistères, imekwan anda i ttwaɣḍasen, bnan daɣen-nni, xemmen inejmuɛen, uran, llan wigad yuran daɣen-nni ɣef wayen ɛnan awal n Sidi Ṛebbi. Ad naf aṭas n lecɣal i xedmen deg uḥric-agi amenzu di tudert-agi imasiḥiyen di Tefriqt Ugafa, ad naf leqdic-nsen n lweqt-nni, ad twehmeḍ, lweqt-nni, s ttawil-nni akk i sɛan, s ciṭ-nni i sɛan, ssufɣen-d leɛǧeb din, akken i qqaren. Ḥercen, wwin-d iman-nsen. Ad nẓer belli ttemɛawanen gar-asen. Ad nẓer daɣen yiwet lḥaǧa belli yella gar-asen lemɛawna, aladɣa ma ddmeɣ-d yiwen umedya gar tmezdayt i yellan di tmurt n Libya, neɣ di tmurt n Qirwan, akked tmezdayt yellan di temdint Iskandariya, neɣ Alexandrie. Di Maṣer, Alexandrie. Di tmurt n Maṣer, ad naf belli tamdint-agi, neɣ timezdayt-agi n Alexandrie, tɛawen aṭas timezgida yellan di tmurt n Qirwan, am wakken-nni tamezdayt yellan di temdint n Qerṭaj tettwaɛawan daɣen sɣur temdint yellan di temdint n Qirwan. Ahat ad d-nuɣal akka s imeslayen, xaṭer ma d-nadder akkaki tamdint n Qirwan neɣ tamdint n Qerṭaj, deg llant tmezdayin, ur nezmir ara ad tent-id-nini kan akkaki, ad tent-id-nesseɣli kan, yella, yeɛni, amek bdant, ahat ad ɣ-d-temmeslayeḍ d anwa i tent-yebdan, melmi, acu n tallit daɣen. Lameɛna di teswiɛt-agi kan bɣiɣ, xaṭer tadwilt-agi imu neqqar tudert imasiḥiyen di Tefriqt Ugafa, ad tt-nebḍu ɣef sin iḥricen, tadwilt-agi. Di tazwara, bɣiɣ kan ad neqqim akkaki, d acu-ten imukan, ma tesɛiḍ akka, ahat, c'est sûr, tesɛiḍ kra n ttṣawir i d-isbeggnen amek i neḍmen iman-nsen imasiḥiyen, akka d-nefda-t deg wawal, labud, meḥsub ur neḍmen ara iman-nsen kan akka, yella wacu sɛan ttawil, leqraya, neɣ lexbar swayes i zemren ad ssiwḍen. Tura ma nwala tteswira-agi d-ibanen gar-aneɣ, ad nwali la mosaïque akini. Les mosaïques, lmeɛna-s d iẓra d imecṭaḥ i d-ddmen ṣṣifa-nsen, semlalen-ten bac ad xedmen tteswira. Ad d-naf tteswira-agi ayen yeɛnan ajeǧǧig-agi i yufraren, tteswira-agi nufa-tt di tmezgida neɣ deg wakal di temdint n Qerṭaj, di tmurt n Tunes tura. Ad naf d tin i d-yettmettilen tudert, tudert i wigad yumnen di Sidna Ɛisa. Ma nkemmel ar zdat, ad naf daɣen ttṣawer nniḍen i d-yettbegginen belli imasiḥiyen-agi imezwura lḥan ar zdat, anda i s-weslen xemmen, amek i s-neqqar i l'art, taẓuri, taẓuri. Lfen, akka i s-neqqar, akka i yettwassen. Lfen, qqaren-as taẓuri. Donc, ad naf belli Imaziɣen, Imaziɣen-nneɣ, imasiḥiyen, xedmen ladɣa la croix épigraphique akini, i ibeddun daymen nwala l'alpha daki. Et l'oméga. Et l'oméga, c'est-à-dire lmeɛna-s netta taki i d amenzu i d taggara. Lmeɛna-s takini d la lettre tamenzut deg winat di l'alphabet, donc grec. Taki d taneggarut, netta i t-id-yennan s yiman-is Sidna Ɛisa, nekki i d amenzu, i d aneggaru, neɣ d l'alpha, i d l'oméga. I d l'oméga, dɣa fehmen-t ɣur-neɣ, awal-agi fehmen-t Imaziɣen-nneɣ. La stèle-agi-nni ad tt-id-naf deg wakal n Lezzayer i tella. Donc, di lǧiha n Tbessa, xedmen-tt anda i ssulin ccan-is d asawen, i wakken ad d-beggen belli ɣef l'alpha-agi akked l'oméga, ɣef Lmasiḥ i yellan d l'alpha u l'oméga, tella ttejra, taferrant, taferrant, ddelya, ddelya i yeǧǧuǧgen, i icudden ar Lmasiḥ ad d-ifken lfakya di lweqt-is, twalaḍ. Di Jean 14, justement, di Yuḥenna 14, ihedder-d ɣef wayagi, yeqqar-ak d nekk i d tara n ṣṣeḥ, baba d bab n tferrant. Ad naf daɣen i tella une stèle nniḍen, neɣ plutôt une colonne, anda i d-iban lfen-agi. Taẓuri-agi meḥsub. Taẓuri-agi-nni. Ad naf les zigzags-agi, ugad-agi uɣalen duk di la poterie nessexdam nekni, aladɣa taki plutôt tettcabah aussi s itri. Itri gar sin yitran i yella la croix-nni monogrammique i icuban ar Lmasiḥ. Ma nuẓ akka ar zdat, ad naf daɣen isem, i s-qqaren acbali, neɣ tasebbalt, neɣ tasebbalt, ad naf akufi, neɣ n ukufi, ad naf dakini, waki c'est un croquis, meḥsub, ɣef wayen yeɛnan anda akken ttwaɣeḍsen imasiḥiyen. Waki d lḥaǧa nniḍen, xaṭer mačči d akufi, xaṭer nesɛa tteswira, yiwet n tteswira nniḍen ur tt-id-nesɛedda ara. Ur tt-id-nesɛedda ara, la poterie-nni meḥsuba anda, akka d-nniḍ akka, yessebgen-d d acu nxeddem d tagi dɣa. Tura ma ncuba belli la poterie-agi balak atan Imaziɣen-nneɣ, ma nruḥ ar Lmerruk neɣ nruḥ ar Djerba, ad naf belli mazal ar tura xeddmen les signes-agi, wigad akken nettwali-ten ladɣa di ticraḍ-nni xeddment f udmawen-nsent tlawin-nneɣ, teḥdayin, voilà, ma rili takni. Zik xeddment ticraḍ-akini wakken ad d-beggent iman-nsent di tazwara belli adrum-nsent d amasiḥi, nutenti d timasiḥiyin, akken i tt-ttɛeqqalen asmi ara zewǧent, et cetera. Ttemyeɛqalen gar-asent. Ticraḍ-agi llant ula di Tefriqt n wadda, Tefriqt-agi iberkanen, ticraḍ-nsen xeddmen-tt f yidis n wudem-nsen bac ad myeɛqalen. Nekni, ticraḍ-agi xeddment-tt swa di leḥnak-nsent, swa di tamart-nsent, neɣ deg unyir-nsent. Llant akka di kra n tudrin, ladɣa di tmura-ihin n Luras, et cetera, anda la croix-agi d tin i icuban s amidag n Lmasiḥ. S amidag n Lmasiḥ. Ma nuɣal-d ar le baptistère-nni, typiquement, am waki nesɛa daki di le plateau, nesɛa yiwen le baptistère yettwaɣzan di lqaɛa. Waki, takini, tzemreḍ ad d-tiniḍ, xaṭer comme ur d-imarki ara, anda i yezmer ad yezg waki? Wakini ad yezg di lǧiha-nni n Taɣast, donc, di Suq Hras n di Suq Hras n tallit-nni, dinna dɣa i ilul Sidna Ɛisa. Saint Augustin. Saint Augustin, pardon. Dinna i ilul Saint Augustin, uqbel ad isbedd timezgida-ines di Hippone, di Ɛennaba. Wakini deg-s i ttɣeḍasen imasiḥiyen imezwura. Ayaki ukelli nufa-t di Tefriqt Ugafa, mačči di tmurt di lber n Lurupa neɣ di tmura nniḍen. Ayaki ukelli seg-neɣ akk i d-yekka, deg wakal-nneɣ akk i yella. D imi i d-nniɣ ddyana, qqaren-ak ddyana iṛumyen, lameɛna tudert, tudert n Lmasiḥ, izwar-d Sidi Ṛebbi deg-neɣ uqbel ad d-yaweḍ akka ar tmura-agi n l'Europe, neɣ l'Occident, akken s-neqqar akkenni. Yeǧǧa-d later, d ayen nettwali, ama d leḥwayeǧ-agi i d-twalaḍ akka tura. Ayaki tura, wigad akk i t-iɛebden, neɣ gar-asen Imaziɣen i t-iqeblen. Ayaki, acu d lfayda ma nwali ukelli lfen-agi, neɣ amek i s-qqaren s tmaziɣt, taẓuri, taẓuri-agi, acu lfayda, lmeɛna-s, Lmasiḥ, aqbal-ines yettwaqbel akken ilaq deg wulawen. Bac ad twesleḍ ad txedmeḍ lfen-akini, ama di tudert n yal ass, ama di lebni-inek, ama deg wakal-ik, ama di leqdic-inek, ama di ṣṣura-k, ɛla xaṭer, tebɣiḍ ad t-id-tbeggneḍ s lferḥ, s wul, s ttubat n lxaṭer akken d-neqqar akken, s lebɣi-k. S lebɣi-k. Annect-akini d ayen yessefraḥen, axaṭer nekni lejdud-nneɣ qeblen-t Lmasiḥ-agi. Mačči s ssif. Mačči s ssif. Ssif i k-ixeddem ara akka ssif. Ssif xaṭer il rejette, amek ad d-tiniḍ, iṭegger ayen akken i d-yettwaḥettmen, tettḍeggreḍ-t labud. Mi daki beggnen-t-id, xedmen-t nihni, ɛuzzen-t, akka i qqaren, fkan-as azal, ttbegginen-t-id di tẓuri-agi, deg wid n nwala-agi. Voilà, donc d ayen yessefraḥen aṭas, ayaki d ayen i ɣ-d-yettaken afud i nekkni akka i yellan ass-agi di tmurt-nneɣ nettamen s Sidna Ɛisa. Yettunefk-aneɣ-d d afud iǧehden i wakken nekkni daɣen ad nessali azal n Lmasiḥ, ama s tira, ama s inejmuɛen, ama s wawal, ama s ccnawi, ama s leḥmadi, i wakken on s'approprie le nom de Jésus dans nos vies. Tanemmirt. Ayagi d ayen nezmer ad naf akkaki, meḥsub akka d matériel, c'est des effets matériaux, neɣ traces matériel archéologique. Ad iniɣ matériel, lḥaǧa physique. Lameɛna lɛwayed nniḍen, lɛwayed i d-yeǧǧa Lmasiḥ, neɣ ǧǧan lejdud-nneɣ imasiḥiyen, mazal-iten ssexdamen-ten tmura n Leqbayel, neɣ tmura-agi imaziɣen s umata, ama di Lawras, ama di Lmerruk. Ma tzemreḍ ad d-tesmektiḍ kan akka, tella am tagi tuttla, umi qqaren tuttla n llufan ma d-ilal, ḥaca nekkni i tt-ixeddmen taki, ma as-xemmen akka ifassen-is sous forme de croix, ad ten-rren am umidag, i wakken Lmasiḥ ad iḥareb ɣef teqcict, neɣ ɣef teqcict. Nesɛa daɣen ticraḍ-agi hedṛeɣ-d fell-asent. Nesɛa daɣen yiwet n lɛadda nxeddem-itt ɣur-neɣ, ur neẓri ara ansi d-tekka, ma yemmet yiwen di tmurt imaziɣen, ma ad t-nemḍel ass wis tlata ad ruḥent tlawin ad s-awint aɛwin, ass wis tlata, mačči ass wis sin neɣ ass wis rebɛa, ad s-awint aɛwin ɣer tmeqbert, ad t-ferqent am wakken mazal-it yedder, am wakken ad s-ǧǧent abuqal n waman i wakken ad d-yas ad isew. Umnent belli ṛṛuḥ-is yeḥya-d ass wis tlata, am wakken i d-yeḥya Lmasiḥ. Umbeɛd ass 40 yum ad uɣalen ad s-xedmen aẓekka, axaṭer ṛṛuḥ-is yuɣal s igenni, dayen, ad nesleɣ aẓekka-nni, neɣ ad nxem lfidya, ad s-nxem tameɣra. Lɛadda-agi, tebɣiḍ ad d-tiniḍ d Lmasiḥ. Bɣiɣ ad d-iniɣ, lɛadda-agi. Xaṭer tella ɣer s wudayen yakan, xaṭer même Lmasiḥ, di tallit n wudayen i d-yusa, di tallit n ljudaïsme, neɣ amek i s-neqqar la Torah, et cetera. Donc, yewwi-t-id daɣen-nni, Udayen ttɣimin ass wis telt ayyam, lḥut tlawin, deg wass wis telt ayyam ad ẓrent. Mačči ass 40. Ass 40 ulac. Ass 40 yum, yerna mačči 39 neɣ 41. 40, ilaq 40 yum. Yerna seg wass wis yemmut alma d 40 yum, ilaq axxam-nni ad ilin di leḥzen. Argaz-nni ad yeǧǧ tamart, ulac la musique deg uxxam-nni, ur nsell ara i ccna. Ayen axaṭer numen belli ṛṛuḥ n lejdud-nneɣ akka i ttamnen. Umnen belli ṛṛuḥ n win yemmuten mazal-it yessikid-aɣ-d. Donc, amar ad yeḥzen, ad t-nesseḥzen, am wakken ad ɣ-d-iwali di lferḥ i nella, netta ilaq ad nili di leḥzen. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli nekkni s imasiḥiyen ur nxeddem ara akka, Lmasiḥ ur d-yenni ara xedmet akka. Xaṭer nniɣ-d imi d-nniɣ d lɛaddat. D lɛaddat. Xaṭer imir-nni, ilaq ad d-nini, ulac tiktabin akken nesɛa akka tura, ulac l'internet, ulac, donc sellen kan, llan wid yeṭṭfen aṭas di lɛaddat timezwura, neɣ slan xedmen akka, xedmen akka, mebla ma vérifiyen neɣ walan vraiment d acu d-yettwaketben di tektabt iqedsen, di tektabt n tudert. Ula d tigalla-nsen zik xeddmen akka, akini, ad tgalleḍ akka f yiri-k. Nenna-d zman belli nettgalla s jmeɛ liman zik, ma asmi i ɣ-d-yekcem mbeɛd winna. Asmi jmeɛ liman, s le monothéisme. Umbeɛd nekkni, imasiḥiyen ttgallan akka. Seg yidis ayeffus, s yidis azelmaḍ. Xaṭer yeṭṭef am wakken netta kini, nekkini d amasiḥi, akka i umneɣ. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ lḥaǧa taneggarut i bɣiɣ ad d-iniɣ uqbel ad tekfu tedwilt, belli Tertullien yenna-yaɣ-d belli zik, Tertullien akken nniɣ-t-id, d aqeddac ameqqran di tmezdayt n Qerṭaj. Yenna-yak Imaziɣen zik amek xeddmen, umnen s ccbiha-nni n Lmasiḥ anda akken i d-yerra iẓri i uderɣal-nni imi d-yeddem isusfan, yessemlal-iten d wakal, yessers-iten ɣef tiṭ-is. Nutni amek xeddmen zik, ttaddamen-d zzit, ḍellun-t ɣef umkan anda akken ttwajerḥen neɣ anda akken i ttwaqqsen. Nniɣ-as-id akka i yiwen dagi ɣur-neɣ di tmurt-agi n Bgayet, yenna-yak nekkini xeddmeɣ-tt asmi lliɣ d ameẓyan, yenna-yak kul ma yiɣ lḥaǧa ttwaqqseɣ, yenna-yak ttaddameɣ-d isusfan, xeddmeɣ-t am sous signe de croix. Nniɣ-as ayen i txeddmeḍ akka, yenna-yak ur ẓriɣ ara. Nxeddem leḥwayeǧ alma kan nessemcabi deg wayen i ɣ-d-wwin imezwura, ala dɣa Tertullien, d wayen nxeddem tura, ara d-naf later, am la poterie-agi, ayen xeddmen lejdud-nneɣ, les kerwa-nni, ad naf belli elle remontait à cette époque. Tanemmirt-ik, a gma Lyas. Lweqt kif kif daɣen, am kul tadwilt, idhem-aneɣ-d. Lameɛna, ccama, yeɛni, nekni s imdanen, lmaḥibba n Sidi Ṛebbi tettwaccem deg wulawen-nneɣ, iwcem-itt Sidi Ṛebbi. Daɣen Sidi Ṛebbi iwcem-aɣ deg ifassen-is, akka i t-id-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, xaṭer iḥemmel-aneɣ, ixtar-aneɣ si tazwara, iburek-aneɣ, u mazal-aɣ ibarek. Niweḍ-d ar taggara n tedwilt-agi ass-agi, lameɛna, deg i d-nniɣ akken ad d-nuɣal di le même titre neɣ kif kif meḥsub deg yisem-agi, lameɛna deg uḥric wis sin. Si Leɛḍil, ad k-iniɣ tanemmirt-ik. Nekkini ad sen-iniɣ kan i wid i ɣ-d-ittwalin, watmaten d tiyessetmatin, mazal aḥric wis sin di tedwilt-agi, ayen yeɛnan tudert imasiḥiyen di Tefriqt Ugafa. Di leɛḍil ad d-nemlil di tikkelt nniḍen deg uḥric wis sin, ad wen-d-iniɣ lbaraka n Lmasiḥ fell-awen deg yexxamen-nwen, talwit-is ad tili yid-wen, lmaḥibba-is ad timɣur deg-wen, ṭṭfet deg-s ur ttaggadet ara, axaṭer iweɛd-aneɣ ad yili yid-neɣ yal ass alamma d taggara n ddunit, ar timlilit tikkelt nniḍen.